Республикӑри хуҫалӑхсенче кӑҫал выльӑх-чӗрлӗх валли 600 000 тонна яхӑн апат хатӗрлемелле. Хальлӗхе 70 000 тонна утӑ пӳлмене кӗнӗ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 70 проценчӗ. Канаш, Куславкка, Пӑрачкав, Вӑрмар районӗсенче плана 100% тултарнӑ. Сенажа та палӑртнин 75 процентне янтӑланӑ. Хӗрлӗ Чутайсемпе Елчӗксем ку ӗҫе вӗҫленӗ. Тӑвай районӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсемпе Алина Сусметова журналистпа Валерий Резюков оператор тӗл пулчӗҫ. Тӑвай районӗнче 7 ял хуҫалӑхӗпе 39 фермер уйӗсенче ку эрнере машин-трактор сасси кӗрлет. Ҫумӑр ҫуман кашни кунпа усӑ курса вӗсем выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлеҫҫӗ. Утӑ 5800 тонна хатӗрлесе 73% планпа палӑртнинчен хатӗрлесе тултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех 74% 12800 тонна сенаж хатӗрленӗ пирӗн, 74% вӑл планпа хатӗрленинчен. Ҫак ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ пирӗн. Халь сенажӗнче иккӗмӗш укос нумай ҫул ӳсекен курӑксене тата пӗр ҫул ӳсекен курӑксенчен хатӗрлетпӗр эпир халӗ. Грачев, Илларионов фермерсем, Кубнинский тата Дружба пӗрлешӳсем техӗмлӗ апата палӑртнинчен 75% ытла янтӑланӑ. Акконд агрофирма пӗрлешӳ те ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кунта халӗ нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулса сенаж хываҫҫӗ, утӑ тӑваҫҫӗ. Директор хускалатпӑр ӗнтӗ хальхи саманара. Выльӑх апач хатӗрлемелле. Хӗрӳ ӗҫ пырать. Кай юлсан кай юхтать тенӗ пек. Хуҫалӑх ертӳҫи Николай Фомин пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен 2000 ытла мӑйракаллӑ шултра выльӑх. 976-шӗ сӑваканнисем. Кунсерен 20 тонна ытла сӗт суса пыраҫҫӗ. Выльӑх апатне 1200 ытла гектар ҫинче нумай тата пӗр ҫул ӳсекен курӑкран хатӗрлеҫҫӗ. Паянхи куна танлаштарсан эпир ӗнтӗ 75% апат хунӑ, сенаж хутӑмӑр разнотравинчен. Паянлӑха ӗнтӗ эпир 5500 тонна хатӗрленӗ, тепӗр 2000 тонна хурас пулать пирӗн сенаж. Паянхи ҫулакан курӑк ӗнтӗ вӑл чылайӑшӗ каять сенаж ҫине, юлаканни утӑ ҫине каять. Пӗрлешӳре техника паркне ҫулсерен 20% ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Кунта ҫамрӑксем нумайӑн. Андрей Иванов пӗлтӗр салтакран килсенех хуҫалӑха вырнаҫнине калать. Тӗрлӗ транспортпа тӑрӑшать вӑл. Ахаль чухне сӗт турттарать, ҫи вӑхӑтӗнче КАМАЗ рульне тытать. Рейссем 15-шер. Кашни рейс 5-шер, 4-шер тонна тухать. Ҫиччӗре саккӑрта хирте ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Каҫпа ҫиччӗ саккӑрта кӗретпӗр хиртен. Аккондра ӗҫлеме пуҫларӑмпа тӗрлӗ техникӑпа та ӗҫлеп. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре кӑҫал 240 000 тонна майлӑ сенаж хатӗрлемелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.